Nes i fad ar ysgol pan o'n i'n 40 ac mynd i Farchwal, tal y bont i weithio efo ewyr sy'n mi. Brawd yn had yn ffarmio yna, a fan o fys i am 4 blynedd yn gweithio efo cyffyla. Ia, oedd o'n tractor di cyrraedd ag yna, ynde. Efo gwedd y ffyla, oedd hi'n troi y cua yna i gyd a bob peth efo cyffyla, de. Oedd na neb yn efo car na'n byd adeg hynny, na fan. A fan o fys i am 4 blynedd, oedd y mrawd i'r armi, a wedyn nes i adra ac yn parcio i bod ys hynny. Tan oedd y mab, Dewi, i gymryd drosodd pen o'n i'n 70, ia. Ac dwi'n cofio mynd ar ceffyl dwytha ar dren o Talcam. Oedden ni'n joinio tren o Sir Fôn. Ac o'n tua 30 neu 40 cyffyla ni mynd i'r sel yn Abergele. Dwi'n meddwl bod y cwbl yn mynd i cael ei lladd. Mynd i Ffrainc. 1947, dwi'n meddwl. A wedyn pawb yn gwerthu cyffyla yn dod. Oedd yn ddwrnod trist ofnadwy. Ofnadwy gweld yr holl cyffyla yma'n mynd. Ni wedi bod yn gweithio'n galad a dweud y gwir. Ia. Wedyn tractor, oedd bob peth wedyn, de. Ffyrgu bach, ia. Ia, un stori bach, o'n i'n cofio, pen i farch o'n blwyddyn o'n i wedi bod yna. A mae'n dweud, mae'r hwch ma, eisiau mynd at y bae. A mae'n gwybod ffordd, mae wedi bod yna o blaen, mae'n dweud, eisiau ar ei hôl i. Just cerad ar ei hôl i, mae'n dweud. A mi gerdys i o Talbont, dros Bont Dolgarog, a draw at Mynanabu, ac i fyny, troi fyny at Mynanabu, ac o'n i'n gwybod ffordd i fanno. Dwi'n dibynnu ar yr hwch wedyn, a mi droth i ffordd rong. Ys i at rhyw ffarmwr yn y cae, mae'n gwyddi, lle mae'r bae yma, o ti'n mynd ffordd rong, mae'n dweud. Ddim o fi sy'n mynd ffordd rong, y blydi hwch ma sy'n mynd ffordd rong, mae fi. Ac ys i nôl am mi, anyway, gath i'r bae yn diwedd o. A wedyn dwi wedi hel y mynyddoedd yma i gyd. Bob un mynydd o'r Owen, o Talafan yma, i Capacerig. Wedi hel bob un mynydd efo adag gneifio ac adag tynnu rwyn a falle. I fyny i Môl Siabod, de. Fys i'n mynd i fyny Môl Siabod am 36 mlynedd yn hel yna. So bob blwyddyn, 2 neu 4 gwaith y blwyddyn, de. Ie, na, mae le braf, iawn.